Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ 22. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ ve k'aw jaw lo tawˆ la leh, venˇ oˇ ve yaꞈ k'aw lonˉ awˬ k'aw ji lo yoˬ yaꞈ k'ai chehˇ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ oˇ ve lehˬ, kehˬ daꞈ jaˇ ve haˉ pui keuˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve nyiˇ hpawˇ hpawˇ lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shiˍ 12 ceuˬ nawꞈ leh, ha pa teˇ maˬ le le awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e la piˇ tuˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ hkeu ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh yawˬ ehˉ ve k'aw jaw cawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui ve naˍ k'aꞈ pui lo yawˇ ve awˬ meh cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Kawˆ faiˇ awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, maˇ maw maw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ peuˬ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Yoˇhanˬ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ ve hkui paˇ lo ngaˬ boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Chi hk'e taˇ te. Ngaˬ htawˇ nawˬ geh teˇ geh awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui geh maˇ k'oˆ, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hui geh maˇ k'oˆ, yawˇ hui geh teˇ geh htawˇ ngaˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yinˉ taˇ tcuhˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˆ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ, laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Aˍlaˍhpaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ htawˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ lo laˬ tuˬ, a hkaw-anˬ g'a tuˬ leh, laˇ venˇ yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ tsuhˇ baˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo lehˬ, hpuiˇ hk'e ve chaw, neˇ te ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh, heˍ ve htaꞈ tiˉ te gaˇ leh heˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ geu leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba hehnˇ jaˇ ve peuˬ tawˆ htawˇ, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu leh awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ. G'a kaˇ ve chaw htawˇ, Laˬ-oꞈ tehꞈ shu htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw laˬ piˇ loꞈ. Dawˬ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ piˇ loꞈ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e shaˍ tiꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htehˍ piˇ ve k'o, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ baˬ ve k'o, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ leh, daꞈ kehˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, laˬ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui geh cawˬ piˇ-oˆ.